Hei ass de Quetsch, deen, dat ass e Grand Noir de Berry, e groussen, an deen ass elo equipéiert fir grouss Wanderungen. Mam Quetsch, do si mer de Jakobswee gaang an mer hunn nach méi klenger, mat deene ware mer op an de Cevennen. Do ass de Stevenson-Wee, dee ganz besicht ass, och mat Leit mat Ieselen. Dat ass dee Wee, deen de Robert Stevenson mat sengem Iesel gaang ass, mam Modestine. An dat ass haut e Kultwee, do muss een einfach hin, duerch eng wonnerschéi Géigend, duerch d'Cevennen. Rassenieselen hu mer ganz wéineg. Am Frankräich, do gëtt et 7 unerkannte Rassen, mee déi meescht Ieselen, déi mer hei hunn, dat si Mëschunge vun all méigleche Rassen zesummen. Mee mer hunn e puer Rengrassier, wéi et ass ee Poitou, dee matgeet. De Poitou ass een Iesel dee bal ausgestuerf war an dee gëtt elo haut erëm nei gezillt an dat ass zur Zäit deen deiersten Iesel deen esou ze fannen ass. Ieselen hu mer scho laang am Land, d'Réimer hunn der scho matbruecht gehat an zënterhier ass den Iesel hei doheem. Ech mengen en ass fréier an der Landwirtschaft agesat ginn an haaptsächlech war et d'Päerd vum klenge Mann. Well déi grouss Betriber, déi hate jo meeschtens Päerd an déi kleng Leit, déi hate méi Ieselen. An den Iesel gëtt haut haaptsächlech als Fräizäitdéier geholl. Da gi ganz vill mat e wanderen, wéi elo hei zu Ohn. Do si mer dann eng Dose Kilometer ënnerwee. 2001 hu mer e Veräin gemeet, dee sech dann ëm d'Iesele këmmert. Mer haten déi Zäit der guer nit vill am Land an haut sinn der an de ëm déi 600, déi déi mer am Land hunn. Wandere mat engem Iesel, dat ass haaptsächlech eng Saach vu Vertrauen tëscht dem Mënsch an dem Déier. Wann d'Vertraue bis do ass, da geet e mat duerch déck an dënn. Dann huet een u sech kee Problem mat. Se mussen natierlech, wann een Ieselen hält, hir Fleeg hunn, genau esou wéi bei deenen aneren Déieren. Wann een Déieren huet, dann huet een eng Verantwortung an da muss een och dono kucken. Mee et ass Spaass, well et einfach ganz sympathesch Déiere sinn.